¿Alguna vez han sentido la necesidad de desconectarse del ruido de la ciudad y de reencontrarse consigo mismos? Estar rodeado de un bosque, respirar aire fresco o recorrer cascadas cristalinas. Bueno, eso es la magia de Santiago, Nuevo León, un destino turístico que se encuentra a 40 minutos de Monterrey. Buenos días, somos el equipo número 1 y venimos a presentarles una experiencia que conecta el turismo con la naturaleza. Ruta de la Naturaleza Santiago, Nuevo León, una experiencia en colaboración con Aeroméxico. Para la ruta de la naturaleza no solo vas a visitar el lugar, sino que también vas a vivir una experiencia que es transformadora, ya que aquí vas a caminar entre las montañas, también dormir en cabañas sustentables, además de disfrutar la comida local y descubrir lo esencial que viene siendo la conexión con la tierra. Nuestra experiencia está creada para viajeros nacionales, internacionales, que son amantes de la naturaleza, la aventura y la sostenibilidad. Lo que nos diferencia es nuestro enfoque sostenible. Cada viajero participa en una actividad ecológica, ya sea como la reforestación o la limpieza de senderos. Esto ayuda a aprender más sobre el turismo responsable. Además, la empresa Aeroméxico integra un programa de compensación de huella de carbono, haciendo que el viaje sea una experiencia más consciente y de impacto positivo. Contamos con ecocabañas, tenemos transportes desde Monterrey o desde los aeropuertos, contamos con guías certificados, tenemos seguro para el viajero y nuestras comidas son hechas con productos locales. Tenemos 3 paquetes, tenemos el básico, el premium y el familiar o grupal. El básico es de 4,800 pesos por persona, que son dos días, una noche. Tenemos también el premium, que es de 3 días y 2 noches. Está en 6,500 pesos por persona. Y el familiar o grupal va desde 4 personas mínimo y está en 5,900 pesos. Además, generamos alianzas con restaurantes, guías y transportistas locales, fortaleciendo la economía del pueblo mágico de Santiago, Nuevo León. Además, generando una experiencia auténtica para los visitantes. Los invitamos a que nos visiten también para impulsar esta ruta y para poder posicionarla como una experiencia más ecoturística y para que sea la más importante de nuestro país, ya sea de que en el norte. Pueden encontrarnos en nuestras redes sociales como Ruta de la Naturaleza MX o visitar nuestro sitio web oficial para más información y reservaciones. Ruta de la Naturaleza. Vive, respira y conéctate con lo esencial.